Pini nilidak press it along kewang nang tokalam sila pulo non kewang ji tarik krepli aru ciklo tarik krepli arni karbi hirzir amei foundation de do macam hange tek ami lo masih nilitum karbi hirzir amei ya hilpen Ending create rock karbi hirzir amei amhange tek katalonji nilitum dan sengkha irrigation idea long analo porkai baji crazy ben lasi nili karbi hirzir amei tu hilpen hirzir lamjir lunjir lahai ning kehang ning kedok abang ke tina thang jipo batang jipi lamet lancong kacing han abang tu atung han nilihin pen sendiri pada krimi lo jenon kebang ji tarik kripi aru ciklo jeng irrigation dia long labang so karbi hirzir amei formation de mate amhange talon hut alira lon pen katalon along serap tudun pen abina kidun di pan sendiri lo lapente ladak militum jeng nai William Ford asila jeng nai tu al hirzir alut koi militum selam konten kang chu poni khani tu cisik nek alo basi kemana hirzir ketok abang ki tum hansame milihin pen sendiri kon pada klinik lo jela jeng nai William Foralong nalitum akhirjir jumesen akhirjir to pen militum labang so jeng nai William Foralong kapeklang konlong ji awal sai tapi kon lo kasi nalitum same nang cerap pun fokusi nilihin pen cunili kardom